lantyn, vel? Ta. Vel oo jeeaghyn roym gys Tynwald Fest? Cre ta'n paart share ayd mychione Tynwald Fest? Gee. Gee, ooilley yn bee shen. Ah, s'mie lhiam shen neesht. Cre cho liauyr t'ou er ve gynsaghey Gaelg son? Oh, ta mee er ve gynsaghey Gaelg rish, jeez, 4 bleeaney nish. Wow. As s'mie lhiat loayrt Gaelg? Oh yeah, gyn dooyt. As vel oo goll dy gheddyn yn spray hair dye? Oh, foddee. Cre'n daa? Ta geayney as ta gorrym. As ta bwee as ta... Foddee jiarg. Ta. Yeah. Ta. Just like tree cassyn. Avenger. Yeah. Cre ta'n paart share ayd mychione Laa Tinvaal? Yn ceilidh ayns yn oie. Er y fa t'eh jesh. T'eh jesh? S'mie lhiat daunsin? Cha nel. S'mie lhiam yn kiaull. Yn kiaull. As vel oo tannaghtyn son yn ceilidh as Tynwald Fest? Ta. Ta. As vel dty vummig ayn mayrit? Ta. T'ee ayn. Yn possan cloie, brass, çheet seose yn cronk nish. Vel Laa Tinvaal goll dy mie? Er lhiam's dy vel eh goll dy mie, ta ram sleih ayn, as ta shin loayrt rish sleih mychione y Ghaelg as y cultoor, as ta shin creck lioaryn as lheid. So, cre ta'n paart share ayd mychione Laa Tinvaal? Yn sleih, as y cultoor ain, as clashtyn sleih loayrt y Ghaelg. As cre ta... As yn kiaull neesht. Cre ta goll er nish? Ta peiagh ennagh loayrt. Shen eh. Cre ta'n paart share lhiat mychione Laa Tinvaal? Oh, dy ve shooyl mygeayrt, cur shilley er my henn caarjyn, as loayrt rish sleih nagh vel mee er loayrt roosyn rish blein foddee. Shen yn red share lhiam hene. Cre t'ou er ve jannoo jiu? Well, ren mee just shooyl voish Purt ny h-Inshey er yn shenn raad yiarn dys shoh. T'ad jannoo yn shenn raad yiarn ass yn noa ec y traa t'ayn, agh cha nel yn obbyr jeant dy bollagh foast. T'eh mie dy liooar. So, vel oo kionnaghey red ayns... Cha nel foast, cha nel mee er ve er magher ny feailley foast, agh ta mee er kionnaghey cappan dy hey ayns shoh. Veih yn, cre argid, veih yn voayrd ec y Vunscoill. Nane jeh shen, Mister. Ta Matilda creck, ta Amelia creck stoo ayns Gaelg. Geearree shen ayns poagey? Shoh dhyt. Ta shen 50 ping. Feagh, ren oo goll gys y Vunscoill Ghaelgagh tra v'ou aeg? Ta, mysh 6 ny 7 bleeantyn er dy henney. As s'mie lhiat loayrt Gaelg? Ta, agh cha nel my chaarjyn loayrt Gaelg ec yn scoill mooar, so cha nel mee abyl dy loayrt Gaelg ram. Ta. Shen. Vel oo jannoo lessoonyn Gaelg ec yn... Ta, ta mee jannoo lessoonyn Gaelg marish Mainshtyr Teare ayns Jecrean, fastyr Jecrean marish Mainshtyr Teare, shin jannoo, va mee jannoo yn TCG tra va mee ayns blein 11, agh tra ta mee ayns keim 6 nish, ta shin jannoo just, s'aym's c'red shin jannoo ec yn traa t'ayn, cha nel eh ve stiagh, agh ta shin jannoo ram Gaelg as s'mie lhiam shen. Row oo jeeaghyn roym gys Laa Tinvaal? Ta, er yn oyr t'eh stiagh ayns yn shiaghtin scoill aym's, so ta mish geddyn laa magh ass scoill neesht. So, s'mie lhiam, va mee goll dy lhie feer anmagh jea, er yn oyr va mee abyl dy, as cha nel mee ayns ram jeh geddyn seose son scoill. As vel oo goll dy daunsey ayns yn ceilidh ayns Tynwald Fest ny vel oo cloie? Oh, cha s'aym's. Bee'm jannoo bit beg jeh yn kiaull as yn daunsey, agh bee'm geddyn beggan scooyrit son most, son ram jeh yn ceilidh. As cre cho liauyr t'ou er ve gynsaghey Gaelg, Luca? Mygeayrt 5 blein. Ren oo goll gys y Vunscoill Ghaelgagh? Ta, va mish goll gys y Vunscoill Ghaelgagh ayns blein 2. As c'red ta'n paart share lhiat mychione Laa Tinvaal? Ta'n paart share lhiam lesh Tinvaal Tynwald Fest ec yn jerrey jeh'n laa, er y fa ta ram kiaull as s'mie lhiam daunsin mygeayrt lesh my charrey Josephine. C'red ta'n paart share ayd mychione Laa Tinvaal? S'mie lhiam yn ceilidh ec y jerrey neesht, er yn oyr dy vel ram sleih just daunsin as cha nel, like, boiraghyn ayn, cha nel eh gollrish, "Oh, c'red ta mee jannoo?" Ny smoo gollrish shen, t'eh just, like, ayn, t'eh just able to do red erbee t'ou geearree, so just, like, mie. Vel oo kionnaghey verreen voish y Vunscoill, ny dyn? Cha nel. Ta shin just about to jannoo shen. Yeah, ta shin geearree jannoo shen, like, nish. Son brishey tushtey. Ta shin son jeh ram, ram, ram shugyr. Ayns yn corp. Er yn oyr dy vel shin goll dy daunsin ec y jerrey, so. Ta shin goll dy ve hype. Ta shin goll dy jeeaghyn mygeayrt, daunsin, goll dy raad, kionnaghey verreenyn. Gee shugyr. Vel oo goll dy goll sheese gys yn Viking Village Coolaree? Ta. Er lhiam's dy row peiagh ayns shen ta enmyssit Josephine, yes? Oh, ta. Ta mish geearree bee. Ta mish geearree goll daunsin gys shen as gee ram. Vel oo tannaghtyn son y clane red? Ta. Ta. Vel oo goll dy jeeaghyn er Benainstyr Kissack ayns Bard Corner? Ooh. Ec y Vunscoill, jannoo ny daanyn. Oh, ta. Vel eh mie dy jeeaghyn er shen? Feeacklagh as fynneraghh, she mish yn Feeaneeagh, ren marroo yn cretoor t'ad gra Ollin rish. Nagh vel mee yindyssagh? Nish, ta mee accryssagh, cur dou my chaa hene, cur dou r'ee nish. Nagh vel mee gastagh, nagh vel mee dunnal, nagh vel mee aalin as keoie? Nish, jean oo lhiggey dou lhie er dty ught-obroo as cadley, as cadley dy mie? C'red ta'n paart share lhiat mychione Laa Tinvaal? Oh, share lhiam just meeiteil sleih, just ve ayn as just ta ram sleih çheet gys y scoill. Ta mee loayrt rish ram sleih, ta mee goll dy yeeaghyn er ooilley ny stoo ayns y feailley. Gow my leshtal, ta shellan ayns y woalley. As just daunsin as fakin ram stoo ta goll er, just yn clane laa yindyssagh. Vel oo cloie marish ny Mollags jiu, ny dyn? Bee'm cloie ayns yn Arboretum ec lieh lurg 3 jiu, marish possan Mollag. Ta. As s'mie lhiat loayrt Gaelg? S'mie lhiam loayrt Gaelg neesht, ny shickyrys. So, Karen, vel oo goll gys y Vunscoill Ghaelgagh? Ta, ta mee goll gys y Vunscoill Ghaelgagh. Bunnys dagh laa. Bunnys dagh laa. Gollrish cho monney keayrtyn ta mee jannoo yn question shen, er y fa t'eh feer annoying! S'mie lhiat gynsaghey Gaelg? Ta, t'eh feer vie. As cre cho liauyr t'ou er ve gynsaghey Gaelg, Karen? 5 bleeantyn. 5 bleeantyn? Wow! Wow! C'red ta'n paart share lhiat mychione Laa Tinvaal? Yn gammanyn. Ny gammanyn. Ta, s'mie lhiam yn gollrish yn ducky game as yn gambling fer, s'mie lhiam shen. Mary, vel uss goll gys yn scoill cheddin as Karen? Ta. Ta. As s'mie lhiat gynsaghey Gaelg? Ta, s'mie lhiam. T'eh feer symoil. Vel oo goll ayns yn vlein cheddin as Karen? Ta. Ta shin ny jees jeu ayns blein 5. As c'red ta'n paart share lhiat mychione Laa Tinvaal? Foddee ny caarjyn ayd. Ny caarjyn, so cloie marish ny caarjyn ayd. Ta. As vel yn Black Dog Pizza ayn nish? Well, ta, t'ad. Er lhiam's t'ad cur seose pizza nish, so my t'ou geearree. Dy vummig as dy yishig? Ta. Ta. T'ad feer vie. Ta mee kionnaghey stoo shoh. T'eh shen feer vie ayns... Cha nel shen soaral. T'eh soaral feer vie. T'eh soaral feer vie. Jim Bob, cre cho liauyr t'ou er ve gynsaghey Gaelg? Oh, cha nel fys aym nish. Foddee 10 bleeaney? 10 bleeaney? Red ennagh myr shen, yeah. Ta, as cre ta'n purt share lhiat mychione Letton Fell? Oh, well, ny berreenyn er lhiam's. Yeah, s'laik lhiam ny berreenyn. Cre mychione yn beayrd ayd? Yeah, well, cha nel mee shickyr vel shen yn red share er lhiam mychione y laa, but dy jarroo, yeah. Quoi erbee ren jannoo ny berreenyn son y Vunscoill, v'ad feer vie. Y vlein shoh, ren mee jeeaghyn er yn slane ceremony veih toshiaght gys jerrey. Row oo ayns y grandstand? Va, yeah, va mee er y grandstand, jeeaghyn er y chiannoort, as ooilley ny briwnyn, as ooilley shen, sleih ayns eddin mooarey, as, yeah, v'eh red beg dree. V'eh red beg dree. Row oo marish caarjyn? Va, yeah. Well, shen mie. Shen kiart dy jarroo, yeah. Ren shin just soie as gearaghtee dy chooilley pheiagh, so v'eh mie dy liooar, yeah. Cre t'ou er ve jannoo jiu? Stravaigey mygeayrt, as hie shin dys barbecue ec thie my phaarantyn, va shen mie, son burger as fronnagyn, as reddyn myr shen. So vel oo tannaghtyn son yn ceilidh ny dyn? Oh, ceilidh? Cha vel mish clashtyn mychione shen. Foddee. Ta. S'mie lhiam dty lheiney-tee, cre t'eh gra? Oh, sure. T'eh ayns Gaelg, nagh vel? Yn Cruinnaght. As eisht t'eh Purt ny h-Inshey. Inshey, Ellan Vannin. Shen çheet, Peel, Isle of Man. So, Katie, cre cho liauyr t'ou er ve gynsaghey Gaelg son? Oh, well, er lhiam dy vel mee er ve gynsaghey Gaelg rish mysh 4 bleeaney. As c'raad t'ou voish? Oh, well, son y chooid smoo ta mee er ve gynsaghey voish Ohio. Shen y boayl ta mee cummal. Ayns America. Ayns America, shen kiart. Cre cho oftyn t'ou çheet gys yn Ellan Vannin? Well, so, ta mee çheet dys yn Ellan dagh sourey as yn vlein shoh ta mee er ve tree keayrtyn hannah. So va mee ayn, well, va mee ayn son yn Chooish ayns Mee Houney, as va mee ayn ayns Mee Averil, yes. As quoi ren gynsaghey dhyt Gaelg, ny row oo gynsaghey dty hene? Well, so, ren mee ymmyd jeh ooilley yn stoo er yn eddyr-voggyl. So, va shen feer ymmydoil, as ta ram sleih, you know, jannoo shen as cooney lhiam lesh yn stoo shen, as tra va mee ayns Mannin, ta mee goll dys brastyllyn, yes, as ta shen feer vie. So, cre'n ynnydyn er yn eddyr-voggyl t'ou jeeaghyn er? Cre'n ynnyd? Oh yeah, learnmanx.com. Vel oo foast cummal ayns yn Ellan, ny vel oo ayns Nalbin? Aye, cha nel mee cummal ayns yn Ellan ec y traa t'ayn, ta mee cummal ayns Nalbin, ayns Glasgow. As row oo jeeaghyn roym gys Laa Tinvaal? Va mee jeeaghyn roym lesh Laa Tinvaal, cha nel mee er ve son bleeantyn nish, as v'eh yindyssagh. As ren oo geddyn bee erbee? Ta, ren mee geddyn bee ec Meximan, as pizza ec Oh, Black Dog Pizza. Aye. Oh, feer, feer, feer vie, nagh vel? Shen yn pizza share. Pizza share 'sy theihll. As shen eh Laa Tinvaal liorish Frank as Matilda. As ta shin jerkal dy ve, dy mie lhiat yn film shoh liorish mish as Matilda. Hee'm oo. Hee'm oo.